¿Cómo están? Hoy hoy más bien les voy yo a poner un dibujo animado. Que bueno, pues digamos que es la leyenda del espantapájaros. Muy bien. Ponelo. Chelsea, ¿lo querés poner? Carlos, no mires. ¿Qué estás peleando? ¿Cuál? Dale, pone la leyenda del espantapájaros. Ah, bueno. A ver. Ahí está. Sí. A ver. Dale. Érase una vez un espantapájaros, pero tenía amigos. Trabajaba en un campo de trigo. No era un trabajo difícil, pero sí muy solitario. Sin nadie con quien hablar. Déjame subir un poco la cámara. Sus días y sus noches Muy bien. se hacían eternas. Lo único que podía hacer era mirar a los pájaros. Yo ya no voy a comer otra vez porque yo ya comí 2 veces. Cada vez que pasaban, él los saludaba. Pero ellos nunca respondían. Era como si le tuviesen miedo. Un día, el espantapájaros hizo algo que estaba prohibido. Les ofreció unas semillas. ¿Qué? Pero aún así, Él. ellos no querían saber. Es que lo mataron, pero su ceniza. El espantapájaros se preguntaba por qué Sí. nadie quería ser su amigo. ¿Por qué? Sí. Así pasó el tiempo, hasta que una noche fría, Ah. Ja. cayó a sus pies un cuadro. Yo también. Pero te voy a preguntar algo. ¿Cómo sale la animación en mi teléfono? Decidió cuidar de él. Se ve bonita. Timito, te quiero Tras mucho. varios días, Yo también. el cuervo ciego mejoró. Antes de despedirse, el espantapájaros preguntó por qué los pájaros nunca querían hacerse amigos de los espantapájaros. Y el cuervo explicó que el trabajo de los espantapájaros era asustar a los pobres pájaros que solo querían comer. Censurado. Unos seres malvados y despreciables. Unos monstruos. La parte mala la censuro. El espantapájaros le explicó que él no era malo, a pesar de ser un espantapájaros. Una vez más, el espantapájaros se quedó sin amigos. Esa misma noche decidió cambiar su vida. Jugamos a algo. ¿Ah?
Sí. Despertó a su amo y le dijo que quería otro oficio, que ya no quería asustar más a los pájaros. Aterrorizado el amo, despertó a todos los vecinos. Les contó que su espantapájaros había cobrado vida y que esto solo Censurado. es obra del diablo. La censuré. Ahora, mi leyenda del espantapájaros ya no te va a seguir dando miedo. Porque censuré yo las partes que daban miedo. Ya no es que después me prohíben usar mi teléfono para grabar videos. Oye, yo soy el espantapájaros, puta. ¿Me quieren? ¡Te voy yendo! Tío puta, me quieren matar. Quiero cigarro, me da tío puta, ya me viene persiguiendo, tío puta. ¡Ay! Puta, casi me caigo. ¿Vos te sabes sentar así? Sí, aunque no me dejan. ¿Y por qué? Empecé.